Musica Bella a tutti ragazzi su mv3 in live signori Facciamo subito una partita, facciamo un dominio Partita intanto trovata, dominio su dom Intanto da notare la mia scritta primo live su mv3 farà completamente cagare E guarda questo che coglione Guarda però come camperano Ma Gesù, Gesù Cristo proprio Guarda come sono messi, prenditela nel culo Merda Merda no Guarda ma dai ma io non lo so Oh sfiga come cazzo mi ha ucciso Ma non ci credo ragazzi non ci credo, non ci posso credere Porca madonna Merda E cade l'host E cade l'host, è chiaro, è chiaro Quattro dieci, perfetto Cazzo ma dov'è, dov'è, che camper di merda Camper di merda Non muore, lui è immortale, Cristo Merda, merda, merda Elicottero di merda, scappa, scappa, scappa Eh, vabbè, se, vabbè Merda no scappa Non posso stare qui Ecco, porca puttana Merda Cazzo Ti ho visto, ti ho visto, ti ho visto Ma non è possibile No no Ma quello sta camperando per tutta la partita lì Mamma mia che gente di merda Mamma mia Questo proprio lo chiamerò Video sclero di merda Code di merda schifoso Ma guarda con un colpo No no Basta Ma non è possibile con un colpo Ma che schifo Mamma mia Non ce la faccio più Non ce la faccio più Vabbè Vabbè Sto gioco fa schifo Sto gioco fa completamente schifo Mamma mia Quasi quasi Giocando a questo gioco Tutte le sclerate Che tiro su Su gears Me le dimentico Hit marker Hit marker Vaffanculo Vaffanculo E ragazzi Ciao